Ya, yo, kembali lagi di channel Sandi Kodal Vlog. Di video vlog kali ini kita akan melakukan estafet pasir bersama teman kita. Saya perkenalkan teman saya. Di depan saya ada Jajang dan di belakang saya ada Apit. Kita bertiga sedang melakukan estafet pasir. Buat teman-teman ikutin keseruan kita bertiga. Oh iya, jangan lupa subscribe channel saya ya.